Bá a bá dòde ìbàlà kọ́kọ́ jú, mo júbà o. Bọ́mọdé bá júbà àgbà, àròkọ ọjọ́ ayé ẹ̀ dálẹ́. Bí kò ló bá júbà alẹ̀, ilẹ̀ alanu. Àlejò tó bá wọlé tí ò júbà ńlá gbọ́n ta, mo júbà o. Mo júbà akọ́dá, mo júbà àṣẹ̀dá, mo júbà àràbà awo òde Ọ̀yọ́, mo júbà mẹ̀gbọ́n awo Rẹ́mọ, tẹ̀dímọ́lẹ̀ awo làrẹ́, kírìndìn awo òdèta, ọ̀bàkíàlà òrìṣà awo òde Èjùgbẹ̀, dàwọ̀dérí awo òmújùbí, òyìnsẹ̀sẹ̀ awo òlégbùdù, síséré awo àtìbà, ṣèkúndà awo ọ̀rànmíyàn, ìlísí awo ilé ọ̀yán, ìrìnmì awo òde Ọ̀wọ̀, àgàmrara awo ilé Olódùmarè. Ọwọ́ ní síwájú ijó, ọwọ́ ní síwájú ìdọ̀bálẹ̀, ẹni bá rí bà ní bá ń yẹ, ìbà ni ó fọjọ́ òní jú, ẹ̀jẹ̀ ó yẹ mí kalẹ̀, mo júbà o.